Atta, Atta. Kena berbalik. Atta, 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 Atta. Imam tahu kau? Atta, Atta, Atta. Nyang laén hana tanya lagi. Atta, ai, Atta, ai. Maka dia untuk membenarkan, nyoe bacaan tahiyat akhir itu wajib. Rukun. Makanya abang-abang adik-adik, coba abang-abang nyang bunoe, ha, bunoe, ni jadi bunoe, seumayang, seumayang. Coba lagèe nyoe kakak, pakon lôn yue bunoe, lôn yue pakat lakoe seumayang, pakon? Supaya jangan lama kalian menanti kami di surga nantinya. Dia nyoe. Wah, aku pakai nyoe. Kalau awai awak inong tamong syeuruga, dudoe lakoe, nyan awak nyoe teupaksa preh kamoe teungoh lam syeuruga. Pakon? Karena lam syeuruga hana bidadara, nyang na bidadari. Bidadari inong sama ngon awak nyoe. Nyan masalah jih. Teukeudi lakoe tamong lam nuraka, teupaksa preh, mam hana seumayang, tapreh, meujuta thon. Dong, buka pintu. Keudeh bidadari, "Makcik, ho cik, makcik, perintah cik, kan di rumah ngon ni, ya." Kami nak ngon ni, ya. Padahai kon jih di rumah ngon, cik ngon di rumah ni. Cik jih buka warung ni. Tapi yang beda, karena seandainya kami yang laki-laki, insya Allah mudah-mudahan iya, kami yang dulu masuk ke surga Allah, kalian perempuan yang masuk ke neraka Allah. Yang laki mana kak? Yang kata mau perempuan. Dia kata, Bapak yang tunggu, karena kamu saboh jumpa, na geujok bidadari lé Allah tujoh droe. Man tujoh droe kana kamoe preh awak nyan duit, bak awai nyan. Nyan lagèe mana? Hanya mangat ata inong, mangat ata agam nyang tuju. Bak saboh sisi mangat agam di sisi nyang laén mangat inong. Ureueng inong nyang paleng mudah tamong syeuruga, kamoe akan mupayek-payek mutaki-taki. Bèk tapike tanyoe bang ka taat jak bak masjid lain sebagainya, meuteusat ngon tajak, kemudian nyoe ka pasti, oh, gohlom. Masih banyak kewajiban-kewajiban yang belum kita tunaikan. Tapeudiri aneuk tanyoe hana teuulèe, tapeudiri po rumoh tanyoe nyang teubiet ngon bajèe daster tapai u luwa, boboh tapai u luwa. Nyan tanyoe sidroe. Bèk tapike glah nyoe. Inong teupampôi keu rumoh hana meujilbab, nyoe-nyoe keu macam. Tanyoe lakoe di duduk kata, selu nong tanyoe. Oh ya Allah, nyan tanyoe sidroe. Tapi kalau inong cuma mau melakukan empat perkara. Pertama, mau dia sholat ketika sampai waktu sholat dan benar cara dia melakukan sholat menurut syariat. Dah. Yang kedua, trok bulan Ramadan, dia puasa. Dia puasa. Kemudian yang keulhèe, taat kepada suaminya. Yang keempat, menjaga kehormatan dirinya. Empat mau dia lakukan, tengok di akhirat, Allah yue piléh pintoe syeuruga toh nyang terlebih dahulu. Cuman pun, di kampung agam hana. Pun, trok dah seumayang, tu'oh seumayang. Tiep seumayang dan tu'oh cara seumayang. Trok Ramadan puasa, tu'oh cara puasa. Kemudian taat bak lakoe, kemudian lheueh nyan menjaga kehormatan dirinya. Selamat kalian. Amal sunnah kadang hana, ndak masalah. Nyoe. Sebab pakon? Taat bak lakoe nyan leubeh daripada peue-peue laén geujok lé Allah Taala. Dan nyang geukalon lé Rasulullah di malam Isra wal Mi'raj, dalam nuraka ramé ureueng nyang pakon? Geutanyong lé Nabi tanyoe bak Jibril, "Jibril, banyak kali wanita-wanita jadi perempuan-perempuan, Jibril?" "Itu gambaran dari umatmu, ya Muhammad." "Keujeuet awaknyan tamong nuraka, Jibril? Apakah mereka tak sholat, Jibril? Mereka tak menunaikan puasa di bulan Ramadan, Jibril?" "Muhammad, mereka menunaikan kewajiban mereka terhadap Allah. Mereka sholat, mereka itu, Muhammad, awaknyan Muhammad seumayang, awaknyan Muhammad puasa." "Pakon cit mu Jibril? Pakon cit Jibril awaknyan nuraka?" "Kebanyakan yang lam nuraka nyan, Muhammad, ialah wanita yang kurang bersyukur kepada suaminya." Itu dia. Dan nyoe kenyataan nyang keu jameun tadi takalon kakak ibu. Meunyoe le ibu lé lakoe, oh ya Allah ya Karim. Seunyum dalam seupôt nyoe na. Meunyoe biôk ibu lé lakoe, na siuroe dua uroe lhèe uroe peuet uroe kadang meulingkeue buleuen kadang cit biôk beulanja kadang cit han sé, nyan ka mulai tincu lagèe babah baneng. Nyoe beuna. Ini yang banyak. Makanya abang-abang, kakak-kakak, terutama yang perempuan, ya. Yang perempuan, hargai suami kalian, terimalah apa adanya. Lagèe nyan. Nah, ya. Ibu bapak ibu dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nah, kembali kita ke persoalan dasar. Dah, ya. Kemudian tanyoe membersihkan hati. Rajab, Syaban, bersih hati. Teugon-teugon. Sifat hati nyoe, abang, tanyoe mandum na. Nyoe kon awak nyoe, nyoe nasi. Dengki, iri, khianat, angkuh, sombong, teukabur, dan sebagainya. Na awak tanyoe mandum. Cuma cara saja kita menekan sifat hati ini agar dia tak muncul ke permukaan. Itu aja. Tak lebih daripada itu. Lagèe nyan. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tamong Ramadan tanyoe hidup, karena Ramadan mungkin 14 uroe teuk. Nyan umu panyang tanyoe lé dah 14 uroe teuk. Ibu bapak, perlu kita sadari untuk ulang kaji biu. Di dalam buleuen Ramadan nyoe syaitan nyang paleng toe ngon tanyoe dua boh watèe. Itu paling dekat. Paling dekat. Bahkan bak dalam watèe laén toe cit, tapi hana seutoe bak dua boh watèe. Yang pertama, syaitan nyoe paleng toe ngon tanyoe ketika mata uroe cot di ateueh langèt. Cot uroe timang, sampai poh 2. Nyan watèe nyan syaitan itoe that ngon tanyoe. Meunyoe bak watèe nyoe tanyoe mantong keureuja, amat-amat, alamat-alamat, teugoh kota nyan. Meunyoe watèe nyoe mantong tanyoe bak teumpat, umpama teumpat di mana tanyoe gohlom trok u rumoh, bak pakon? Bak watèe-watèe lagèe nyoe kakak, bèk imon, bèk imon, ié kubang bui jeureuneh di dalam. Nyoe watèe lagèe nyoe. Nyoe watèe nyoe. Tanyoe teuma woe tumén poh 12 gohlom deuh takarat, takarat, kemudian tumén ka tadu, kemudian tumén ka tajaweueb, kemudian jih gula bi tapasoe meunyoe teubi tawoe, deuh tumén goe ibu nyan sudah dua, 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 dua. Nah, isah lagi nyoe. Anak tu kata baca, kamu buka ni. Kita hak kerja untuk tunai kewajiban kah bak aneuk ngon bak inong kah? Hak kerja bui baju di awak nyan, nyan kewajiban kah? Kamu buka laju, mangat ka kerja. Tuhan maklumi keadaan kah? Tuhan ka keadaan. Indak geutanyoe wi ulôn deungon hana ureueng taseunom di lam tinggai rio kato dah belum. Memisai deungon dunia. Makanya kakak abang cobalah ya, coba. Nah, kalau bisa bagi abang-abang, bagi bapak-bapak. Kali-kali TikTok dia. Dak jeuet lam buleuen puasa nyoe kalau bisa free lah tanyoe keureuja. Kalau bisa. Pakon 11 buleuen abang. 11 buleuen tuboh tapakai untuk keureuja. 11 buleuen jaroe gaki tapakai untuk keureuja. Meunyoe jeuet teumeunak, tuboh teumeunak. Dak jeuet sibuleuen ata kupré. Meunyoe kupré keureuja teungku, kupujuk keu aneuk lôn. Kon nyan alasan nyan. Ngon peue kubloe bajèe, ngon peue kubloe ngon buka. Nyoe, ha. Tanyoe keureuja hana payah, tapi rumoh tangga tanyoe aman. Kiban cara? Meunyoe kheun lé ureueng tuha tanyoe dilèe, seudia payong sebelum hujan. Untuk puasa nyoe hana mungkin lé, puasa ukeue, puasa ukeue. Nyoe puasa ukeue. Masyarakat, lôn peubuet dan ngon nyang laén juga melakukan hal demikian. Lapang, insya Allah lapang dia. Ha, ini. Nyoe supaya bulan puasa slow, santai, relax ni. Enjoy. Tarawih maka, dumpu maka. Kok ukur dah. Malam uroe raya, atau malam uroe raya, malam ditamong buleuen Ramadhan nyoe sigoe, buleuen Ramadhan nyoe. Kalau kita, pernah ada buleuen Ramadhan, uroe raya. Malam uroe raya tanyoe singoh, bloe ju celeng iték saboh. Igoe idoh celeng, tanyoe bloe celeng. Tuléh ju bak celeng nyan, celeng Ramadhan. Pasoe keunan wajéb bak droe tanyoe 10 ribèe siuroe. Wajéb. Beuna kan deh? Uroe nyoe tapasoe 10 ribèe, kon lôn kalender singoh. Tanggal padi. Bak kalender kita tunggu untuk padi, padi tapasoe. Uroe nyoe na 50 ribèe umpama jih kita pasoe, pasoe 50 ribèe, kon lôn kalender 5 nyoe. Berarti meunyoe 5 nyoe gohlom habéh uroe, berarti celeng tutang bak nyoe. Celeng tutang, gohlom habéh 5 uroe. Lewat 5 uroe, hana péng nyoe bak lagi, berarti kan tutang bak celeng. Pokok jih kalender baru. Paksa. Peugah bak inong tadi. Nyoe challenge puasa. Bèk tamat, bèk hana cukôp, kecuali patuh nyoe. Nyoe bèk mat. Sesantiang apapun kehidupan nyoe, nyoe bèk mat. Adak maté lôn sigohlom puasa, bèk kaplah challenge. Kecuali nyoe maté kan. Sebab dia kan, betul lah kena peng, inong mana dia. Inong segala-galanya. Saya udah gaya dulu. Yang ini. Puasa mana lu mana. Kadang rindu juga kan, ngepek-pek kalian itu. Kayaknya perasaan kita laki-laki, ya kan? Mereka nggak tahu, pikirnya nggak tayang namanya. Dah, ya. Kenapa patroli, patroli, patroli? Malam mak meudang puasa ukeue. Malam meudang puasa ukeue. Dia kan kadang-kadang na leubeh rezeki. Na dalam leubeh rezeki, mungkin kata boleh 20 ribu. Kau dah, 30 lebih? Na leubeh 20. Dah, malam mak meudang ukeue singoh. Ui, cui nang deh. Sini ya. Dua nak. Dua. Potong dari angsa. Yuk, cedeng, yuk, sabar. Dah, mak udah dua mak dah. Bismillahirrahmanirrahim. Kosong. Okey, dia tahu pegang. Inong masih kenal dari. Bandai dong na péng umpama kita kata pato keunan na leubeh-leubeh na péng 4 juta. Umpama. Na péng 4 juta, tapi juga inong. Nyoe péng lôn seurah bak kah untuk beulanja puasa. Peue kado-kado. Bèk ka inyanya di lôn. Ilôn keuneuk ibadat lam puasa. Hana teupeue. Nyoe beusét bulan puasa. Peue juta. Ilôn hana kuteupeue sapeue, nyang kuteupeue seupôt uroe pana mah. Jangan yo. Ilôn nyan tu hana uroe. Empat apaan, empat apaan ya. Pokoknya seupôt uroe pana mah satu atas meja. Atas meja. Nah. Jangan kau malu aku. Aku mau tidur. Ibadat. Mau ibadat. Lôn berpuasa, bukan puasa. Puasa ikut bertimbul dah. Puasa, bukan puasa. Nyoe bang, meunyoe lagèe nyoe bang, adak taéh uroe, teutap hana beungèh inong. Ibu-ibu meunyoe na geujok beulanja di lakoe nyoe lagèe nyoe, lakoe tanyoe buet uroe, na beungèh awak nyoe? Na beungèh? Kamoe bahek kamoe, pokok jih na. Ya, boleh. Bayar, kan? Tapi meunyoe lakoe péng hana, nyan jadi kamoe keuneuk. Lagèe nyan. Le nyang ka u lam rumoh tangga lam buleuen puasa nyan waktu beulanja. Meunyoe beulanja tanyoe ka na lagèe jamaah bak meuseujid mangat. Taraweh hana meupikiran. Beulanja ka na. Hana meupikiran nyoe. Seurah juga inong nyoe. Lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Hana meupikiran. Tak kena duduk bak meuseujid, tak hana peue. Eh, kan? Tak kena duduk bak meuseujid, tak hana peue. Apa? Dak meujaga malam hana pakon, dak tabu Quran meusiat hana peue, pakon dak kena tabu doa tiga boh, dak suboh dak tiga boh, dak kerja hana payah. Pakon beulanja kan, eh? Ya. Oh, tunggu kan bagian mungkin uang raya dibantu muda. Cara di 25 puasa dah tu. Yuk, main, main, main. Semuanya kita baru pulang kan? Ni, nah. Ada juga dua juta lagi. Mau ini. Nyoe bajèe ka dong. Kah untuk di batang, anu di batang dulu terkenal. Selesai. Ada ya? Mama nak toke dulu, gimana dulu? Ngon nyoe kena tanju kayak udah bagi dia. Mudah juga ya. Tinggal dia buat lagi. Ada 1 juta. 1 juta setengah. Dua bagi. Malam ni dak ya. Ada lain kita dalam ni tengah 2, 5, tengah 3. Lain. Kita mau apa sih? Mau motor tiru, mau tu. Oke, aneh dia mau tu. Ya, itu bagian yang mati. Nama tu, ni, tu, ni, nama ya. Katanya, insya Allah aman dulu, wujud ya. Tapi buat tanya, kira tu dah, oh. Dalam jalan dah, dah, oh. Mungkin-mungkin satu buat belum. Adalah. Nyang bikin minum yang jalan itu, ada mila ni, kalau dah. So, ini, itu caranya. Insya Allah aman dan nyoe raya. Kita buat dah jamaah dengan bukai masjid. Nah, coba lah ya. Nyoe pada sebenar jih kon. Jamaah nyoe janganlah mesti ketika Ramadan. Kalau na watèe tanyoe beurangkat ke jamaah. Nah, jamaah tanyoe makmurkan masjid. Dengan ya. Beurangkat yang muda-muda bersemangat jak ke masjid. Insya Allah mau lagi nyan kamoe-kamoe tuha semangat. Setidaknya nyoe lakèe meu'ah bang, lakèe meu'ah bang, lakèe meu'ah Bapak Ibu ya. Tanyoe aparatur-aparatur desa nyoe jok keu mupakat. Tanyoe nyang buka jalan pun untuk tajak jamaah. Di awak-awak laén ni, kita pakat mangat. Dia nyan tujoh teh, tujoh teh meudua uroe. Kon mak tujoh, oh, lagèe nyan. Teh, tujoh teh. Bèk keupeudiyeu kamoe teungku inong, kubi, kukati inan, meukuba-kuba di babah nyoe. Jok dah. Tuha peuet, anggota tuha peuet. Ya kan? Tuha pemuda, Muhammad Wakil, sekretaris juga. Lapang-lapang watèe jak di. Oh, hana meusti mandum jak nyoe, Maghrib nyoe jak nyoe, Maghrib nyoe jak di. Kan Bang Rio. Coba betul lah. Gimana kami rakyat ini menjadi contoh, menjadi contoh daripada aparatur gampông kami sementara awak-awak nyoe toh nanti. Dia nyan, tujoh beuteh sigoe-goe, paksa-paksa. Mulai dari kita paksa bisa terbiasa, kalau sudah terbiasa maka bisa. Coba teh. Lakèe meu'ah, lakèe meu'ah, lakèe meu'ah. Kalau pojok awak nyoe kon, coba ujoe. Kadang cara laén pakat jamaah, ujoe ngon awak nyoe pakat. Bantu kamoe imum. Awak nyoe bantu kamoe huköm. Meunyoe tem awak nyoe bantu kamoe, insya Allah makmur masjid. Ngon cara bantu nyan keu lagèe nyan. Dan nyan jimat keuchik, ujoe peupakat awak nyoe. Ujoe, mak keuchik ujoe, mak keuchik. Nyoe na paksa, apa? Nyoe na paksa, apa? Ujoe, ujoe, teh, teh. Oh, kali dah ujoe hana cit mampu, hana cit item, ubit untuk masjid lagèe nyan. Ujoe tes, tes, tes. Lagèe nyan. Jangan kami masyarakat kalian ajak, sementara kalian nggak ada. Itu kan, ya, gitu. Angkun tu kan salah-salah untuk dia tu, kalau. Ya, maknanya ujoe, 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 ujoe. Tuha peuet ngon anggota bak jiôh. Wah, ketua pemuda ngon anggota bak jiôh. Kasi kaul bak jiôh. Jadi, kenapa begitu? Wah, tadi dua botah tu, no. Udah, teh. Meunyoe kita pakai absen. Bèk jok denda. Bèk jok denda. Denda na pun pengumuman na. Goyang lagi. Ada pula tu dia tak sembahyang waktu. Maghrib ngon suboh lagi. Wah, boh. Maghrib ngon suboh. Maghrib suboh lagi. Wah, boh. Mungkin Isya cit ka pasti na. Na payah jak lé. Masalah luhu, asa, dikenal dengan kehidupan di luar. Kamoe maklum, kamoe keuneuk aparatur gampông. Kadang keuneuk urusan nyoe, urusan jih. Meunyoe meukeue masa, coba, coba. Ujoe, ujoe, ujoe. Nanti biar awak nyoe beungèh bak lôn. Nak sasang mendengar dulu. Hana. Nyan cit memang dari hati nurani lôn. Ka ujoe bantu aparatur masjid. Ah, tadi meunyoe mau jak, mau jak, jak, ada banyak macam tak jak pun. Ya, insya Allah. Ya, insya Allah, insya Allah, insya Allah. Maka peraturan sembahyang dibantu, Bu. Aina kita jauh-jauh sembahyang. Nah, jauh-jauh sembahyang. Dah, ya? Kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Yang pertama, yang paling jauh syaitan ketika matahari di atas pas kedua. Kan? Jadi, nyoe dapat kerja, oh, nyoe dapat kerja. Yang kedua, yang paling pro syaitan ngon tanyoe abah tuan ban bandum ketika ka rab trok watèe muda. Poh 6 peuet limong, nyoe teukeudi poh 6.52. Nyan syaitan ka lom ulai. Inan nyoe pih syaitan nyan. Iya, inan nyoe deuk hana lé watèe nyan. Lah hana lé, tapi mata nyoe di aah. Nyoe tapi buta dunia apa tu? Kena balik ni. Pasal yang mulia di mewah. Maka itu, tanyoe bapak ibu, bèk bagah tapuléh lampu. Meunyoe bagah tapuléh lampu lam rumoh, bagah tapuléh di luwa. Meunyoe bagah tapuléh di luwa, bagah itak lam até. Ta'jilul fitri sunnah. Menyegerakan berbuka itu sunnah. Itak lam até. Buka di bawah, wai, di bagah sunnah. 5 minit belum terbenam matahari, belum sampai waktu maghrib, berbuka kita, batal puasa kita. Ingat tak? Maka pada lagi nanti baik dalam rumah kita ni, pada lagi nak kira rumah tu, meunyu bina. Yang di Allah satu gile, mau jaga orang tua gile. Ibu ni gile. Nyan ibu ngau ulai tu dia bakong hamba. Ibu ni buka ada kedua lagi ini. Nyang keupeue di luwa nyoe, nyang beusigoe tarek beulagèe asap kereta api. Ada meunyoe lheueh meubuka tarek. Keu lagèe nyan, sakét até nyan. Oh, peugah kuat nyan. Wah, dia peugah kuat nyan. Ya. Dah ingat? Syaitan ketika itu membangkitkan selera makan kita. Rata-rata dia meu'èk nyan watèe. Keupeue? Nyang tapajoh ngon bang haleue. Jih tapajoh haleue. Cuman syaitan di dalam cara yang halal, dia ingin kita nanti efek daripada itu semua hana ék tajak u masjid. Nyan tujuan jih. Di mana salah? Oh, tunggu nyang kupajoh peue nyang ka keudroe tunggu. Péng kukeureuja tunggu. Kupajoh peue nyang galak lam bulan puasa. Peue nyang laén? Urusan. Hana urusan, tapi na ujong jih. Meunyoe tamubuka meusi oh-oh jih bang, dua-dua blah jaroe. Oh, ya Allah, ya Karim. Bagaimana ya? Tidak buka, tidak kanan. Bawa, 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 pajoh. Nyang cuma takak bawa, asal buka juga juta ni, asal buka juga juta. Habis senang je, Bang. Habis senang. Pajoh hujan. Betul tak? Iboh timoh na, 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 ha? Bismillahirrahmanirrahim. Hana tupak teh bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Dia hana doa tu. Syaitan macam nyan tu. Haya. Kita yang inyong dalam kuih lapis kan kali yang banyak banget tak ah itu. Kuih lapis baju banyak sepak, sepak boleh tarik, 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 tarik. Abah burung tidak rujak dapat deh. Jumpa dah, bubu dah kalah. Yang punya kata dah ni. Jangankan sembahyang tarawih, maghrib hai kajong. Kata dah maghrib apa nak yang jadi, dua orang makan duit dah. Maghrib dua orang. Kata anak ni. Anak kata. Duek teunyu keunan. Ata upah hai pun. Iya. Bang, seumayang maghrib deh, Bang. Ah, seumayang maghrib. Wah. Ya, kalau begitu, ada yang itu, Bang. Kalau lupa ya, aduh. Kita nggak masuk. Tapi coba, cara berbuka Bapak Ibu. Cara saya berbuka itu biasanya. Betul, tes. Bisa buka dengan dua, apa dengan dua modal itu? Na ureueng buka mesti pajoh bu ilèe, na ureueng buka jeuet hana bu ilèe. Nyang hana pajoh bu ilèe, sediakan ju air putih, sedia air putih saboh glah ibu, sedia air putih saboh glah di meja. Kemudian watèe ka trok, watèe meubuka, bismillahirrahmanirrahim. Jeuet, itimong glah. Kumur-kumur, kumur-kumur. Kumur-kumur tu ya. Buka tingkap, keluar. Meunyoe na tingkap. Boh hana mita, iban duek buet. Ka mita inoe dah. Ka hana mita, Bu. Nah, jadi, Bu, meunyoe na aneuk kurma, cok aneuk kurma. Meunyoe hana, bagi nyan. Duek. Duek geupimak. Beuseulo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu. Birahmatika ya arhamar rahimin. Puasa lôn keu Droeneuh, ya Allah. Lôn meuiman meuyakini Droeneuh, ya Allah, sebagai Tuhan lôn. Wa ala rizqika aftartu. Akhir rezeki nyang kami hadiahkan kepada kamoe, ya Allah. Ngon nyoe lôn meubuka puasa bak beutôi. Iya, nah, beuseulo. Dah, hayati, dah. Cok di iboh timon, dah, belah boh timon, pembeda dengan kupi. Nah. Bèk habéh. Babah cit han, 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 han dekat. Dekat duduk belah mana, bèk dekat. Buah, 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 kiri, dia tu buah dah. Paksa. Duduk. Kemudian cok bawang timun, cok lapéh timun, kaju, tulak ngon cok rukok nyang ka tagiling nyoe. Mantap rukok giling nyoe. Meunyoe tantu bèk habéh tiba. Meunyoe mil bèk habéh tiba. Lagèe nyan habéh mil tiba, adak brat lima kali paksa dulu. Tum di seumayang bubagah, kemudian ujoe seumayang Maghrib dulu. Lheueh seumayang Maghrib meutit bang kakak ujoe peurasa. Na teuk lagèe awai keunoe pun. Cit, pakon? Syaitan sudah agak jauh dengan kita. Selera makan ka tundu watèe nyan. Pakon? Dah berhasil kita melakukan salat Maghrib. Nyang ka jauh bu kiban duek lagèe nyoe cit. Kumur-kumur i, kemudian jeki, kalau hana beukurma jeki, kemudian boh bu, bèk bu tangan. Kalau ulèe-ulèe untuk nadah, na ulèe nyoe, na inoe, kemudian sambal, macam empat sambal, macam empat sambal, panjang, untuk ni, dia ada nyoe, cit. Nyoe mandum keu peutiga bukan salah. Peuduek bu lagèe nyoe. Kita beulong, beulong, sikit-sikit beulong. Nyoe lagèe nyoe baju buah lagèe nyoe. Tetap muah. Jadi, slow na baju bu dulu ilèe, kemudian akan kan, kona be bu nyang ayam geprek, nanti lah, boleh lah. Bu ayam geprek, ayam geprek. Ayam geprek kalau bahasa tanyoe, nyan tu manok geprek. Manok geprek. Kona bui bèe nyan, nyan tu bèe nyan dong. Aduh, ni buah kuah dulu tadi. Kemudian paksa tubuh untuk seumayang. Ujong deh, watèe lheueh seumayang. Nabi tanya dong, mana dia? Kemudian yang seterusnya, dak jeuet kalau kita sahur jangan kalian tinggalkan. Salah satu fadilah sahur, kakak abang, adalah membuat kita tak lapar dan haus nanti di padang mahsyar. Di bidang donya, tuboh tanyoe mangat, tetapi tuboh sahur laksanakan puasa, fadilahnya nanti juga tak haus dan lapar kita di padang mahsyar. Paksa sahur, paksa sahur. Ilôn teungku kon lakoe lôn dua beudôh, lôn dua beudôh teungku. Baru nyoe kuteurimong meulintèe teungku nyan pi dua cit beudôh. Cit hana bansa beudôh tuboh lôn. Model kamoe puasa lalu tu. Hana madat lé puasa-puasa pada uroe beusahô tu. Jeuet hana masalah. Meunyoe beu beudôh hana masalah. Kiban cit, mé juga ureueng saboh cipé perlu bak ulèe bayi. Lagèe nyan cuma u aneuk miet sahur, sahur, apa ni? Cok di lutut, tunggai peutimang bak babah lagoe nyan. Cok babah. Ha. Peue? Ngomong. Abaikan lah. Sahur itu tak mesti makan. Seteguk air boleh. Sebiji kurma cukup. Abaikan lah. Itu menyehatkan tubuh dengan tengok bunga dia puasa. Lagèe nyan. Gaya abang-abang, kakak-kakak, ibu, abang-abang, sahur jangan pernah kalian tinggalkan. Kalau seandainya bak malam Lailatul Qadar teungoh teungku kamoe meurumpok, umpama di Lailatul Qadar bak kayèe sujud nyan kiban teungku, peue kamoe baca? Geunoe. Jadi, itanyoe nyoe meunyoe teukeudi Lailatul Qadar itu, yang sujud itu roh pepohonan. Roh pepohonan itu sujud. Roh an-nabas namanya. Cuma ada orang-orang yang Allah ikhtisaskan, Allah nampakkan itu. Geupeudeuh lé Allah maka yang itu. Meunyoe teungoh geutanyoe nyang geukhususkan lé Allah di dalam peue tabaca teungku, "Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anni." Hana saboh ngon teungku, "Ya Allah, beuampôn desya lôn, beuampôn desya lôn, beuampôn desya lôn." Lakée-lakée amphon lom. Ampôn desya lôn, ampôn desya mak lôn, ampôn desya yah lôn, ampôn desya lôn. Soe teupeue kadang awak nyoe beudôh poh 3 malam ban teubuka, kadang teutingkat. Kalon bak pisang ka abéh teurubah mandum teujeuet. Oh ya Allah, Abdul Qadir. Dong-dong tingkat. Beuampôn desya lôn, ya Allah, beuampôn desya mak lôn, beuampôn desya ayah lôn, beuampôn desya nek lôn, beuampôn desya nek lôn, beuampôn desya aneuk lôn. Mantong cit. Ampôn desya meulintèe lôn. Tugaih dari silop ya Allah. Mantong cit teujeuet. Allah Tuhanku, Tuhan ilong, Tuhan agam lôn. Kaum muslimin dan muslimat, ampôn umat Nabi Muhammad, neupeuampôn. Mantong cit teujeuet, meunyoe nyan ék panyang mantong teujeuet, cok lantée tu. Kadang cit beurubah lagi tu. Kadang tu berubah-ubah di babah ni, mereka. Ya, cit kadang. Bèk. Kita ni inong dah tak. Dia nyan kita kena ubah langsung di lapor dan buat buku dia. Baik, dia lapor dengan si bapak tu, tu ya. Nyan, Pak, meunyoe lagèe nyoe keujadian, trok maté tanyoe, lakoe nyan meunyoe idong maté ingat dia. Mak kan lagèe idong kubah-kubah di bapak. Jadi, itulah. Coba lah, nyoe udép pun sama cakap tadi. Dah, ya? Jadi, walaupun kita tak nampak Lailatul Qadar, insya Allah, kalau malam yang tentang ibadah, tetap Allah akan menghitung ibadah kita itu sama dengan 1084 tahun 3 bulan. Lagèe nyan. Walaupun han takalon bak kayèe tujoh. Dan bak kayèe nyan hana peue dapat tujoh. Hana peue nyang pakat bangon tanyoe, malam nyoe kan jaga nyoe, rumoh bang kan jaga. Untuk bang ibu kopi bak kak kah bukon au. Pokok tahu ya kita. Mulai dari maghrib dengan tadi butuh tu. Bang tu kalau het na bak kayèe tujoh. Sebab ni rumah kan, bang jaga baik kan, tujoh dia tanya tadi kan. Bang jaga bukan mungkin, tujoh dia tanya tadi. Nyan dak tapreh meunyoe kon hak dan tetap tak akan kita dapat. Karena yang sujud ketika itu roh an-nabat, roh pepohonan itu sendiri. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyoe ka ibu bapak bak 2 jeuem lôn tuan dong di bapak ibu, kadang silap bak lôn mari putih hati baru lakèe meu'ah beri kat meu'ah. Ka ibu bapak peu'ah? Kamoe doa biuk nyan tawoe dua na beutakarat di dong. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. ولجدنا ولجدتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجيراننا ولصاحبنا ولمن أحب إلينا ولمن أساء إلينا ولإخواننا ولأخواتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آخر الكلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Oke. Jadi, terima kasih yang sudah hadir. Terima kasih semuanya.